Maka sering kadang-kadang kita dengarkan hari ini orang menyindir-nyindir dengan mengatakan bahawa surga neraka itu milik Allah. Bukan kita yang memastikan surga seseorang dan bukan kita yang memastikan neraka milik seseorang. Kenapa ketika kita sudah mulai mengubah tampilan kita di bawah kalimat hijrah, setiap kali bertemu orang kita mulai mengatakan alhamdulillah saya sudah hijrah. Dulu saya begini, tapi begitu menemukan lawan kita, apalagi yang model tidak sepaham, hanya gara-gara urusan beda kunut saja. Mulailah mulut ini mengatakan panenanya, nasoraka mandume. Itu isi neraka semua mereka itu. Itu kelompok itu mana ada itu. Tersesatlah mereka. Dan hebatnya lebih berani kita sebutkan itu di atas mimbar-mimbar umum. Kita laknat orang-orang yang tidak sepaham dengan kita dengan bahasa demi Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda rindu mendengarkan kajian-kajian dari ustaz-ustaz kita dari Aceh? Kunjungi channel YouTube Maulizul Akbar NAD. Subscribe, like, share, komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul karim. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina wa sayyidina al-Mustafa Muhammadin وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Segala puji bagi Allah, kemudian salawat dan salam kepada Rasulullah, pada keluarga dan seluruh sahabat-sahabatnya. Bapak-bapak dan ibu-ibu jamaah salat subuh yang Allah muliakan, insyaAllah kita akan sambung pembahasan kita tentang pembatal amal, artinya perkara-perkara yang menyebabkan Allah batalkan amal di akhirat nanti. Di pertemuan yang lalu kita sudah bahas di antara yang menyebabkan dihapusnya amalan kita adalah mereka yang meninggalkan salat asar. Orang-orang yang tidak melakukan salat asar, maka seluruh pahalanya di hari itu dihapuskan Allah. Bahkan ada ulama yang mengatakan seluruh pahala yang dilakukan apabila dia mati dalam keadaan belum bertaubat dari kebiasaannya meninggalkan salat asar, dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala semua amalnya. Dan tentunya kita sudah jelaskan dengan panjang lebar meninggalkan seluruh salat itu dosa besar. Namun Allah fokuskan pada salat asar karena di situ salat yang membuktikan antara batas iman dan munafik. Karena ciri-ciri orang munafik salah satunya adalah suka meninggalkan salat asar. Itu yang kita perlu ingatkan kembali dari hasil pembahasan kita di minggu yang lalu. Kita lanjutkan berikutnya. Yang menyebabkan batalnya amal kita atau dihapuskan amal kita berikutnya adalah yaitu orang-orang yang melakukan sumpah dengan nama Allah dibarengi atau diiringi dengan sifat ujub atau menyombongkan diri. Ini maksudnya adalah ketika kita bersumpah memakai nama Allah dengan tujuan untuk merendahkan iman seseorang dari saudara kita, dan kita ingin mengatakan bahawa apa yang dia lakukan benar-benar salah dan dia masuk ke dalam neraka, dan itu dibarengi dengan perasaan bahawa kitalah penghuni surga. Jadi kalimat-kalimat sumpah itu untuk menyombongkan diri, untuk meyakinkan bahawa dirinya lah yang sedang disayang Allah SWT. Sifat inilah yang kemudian malah menyebabkan orang yang memakai nama Allah untuk melaknat orang, mengkafirkan orang, malah dia yang dibatalkan seluruh amalnya. Dan ini semuanya berdasarkan hadis-hadis yang semuanya dalam derajat yang sahih. Di antaranya Nabi SAW menyebutkan dari Jundub bin Abdullah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah menjelaskan, qala rajulun, kata Rasulullah, kalau ada seorang laki-laki atau seseorang, tidak mesti laki-laki, kalau ada seseorang lalu dia mengatakan wallahi la yaghfirullahu li fulan, kalau ada seseorang mengatakan demi Allah, artinya dia keluarkan kalimat sumpahnya, demi Allah, sesungguhnya fulan tidak akan diampuni oleh Allah. Jadi dia mulai masuk ke dalam ranah, itu ranah otoritas Allah. Dia mengatakan demi Allah, si fulan tidak diampuni Allah, katanya. Faqala Allah Azza wa Jalla, kalau keluar kalimat ini dari bibir seseorang, maka kemudian Allah berkata, man zallazi yata'alla alayya alla aghfiru li fulan, siapa yang pernah bersumpah dengan namaku bahawa aku tidak bisa mengampuni fulan. Jadi ini bahasanya bahasa mempertanyakan tentang pertanyaan itu. Kata Allah, sawabah, siapa yang bilang, siapa yang memakai namaku bahawa aku tidak bisa mengampuni fulan. Lalu kemudian Allah menyambung, inni qad ghafartu lahu wa ahbattu amalaka. Dengan kalimat itu, maka aku mengampunkan dosa-dosa yang engkau laknat dan kubatalkan semua amalmu. Hadis riwayat Muslim dan Ahmad. Ini hadis yang pertama tentang bahayanya bersumpah dengan nama Allah, kemudian dibarengi dengan sifat sombong seakan-akan dirinya lah penghuni surga. Hadis yang kedua dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, annal qa'il rajulun 'abid, qala Abu Hurairah, takallam bi kalimatin aw baqat zambahu wa dunyahu wa akhiratahu. Dikata Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ketika mendengarkan seseorang bersumpah seperti yang mengutuk atau melaknat seseorang, kemudian Abu Hurairah telah berkata, kalimat yang telah engkau keluarkan itu adalah ucapan yang menghancurkan amalmu di dunia dan di akhirat. Jemaah melakukan Allah Subhanahu wa ta'ala, kalau kita kembali kepada hukum sumpah, diatur dalam fikih bahawa sumpah itu boleh dilakukan, diawali dengan niat, kemudian memakai huruf-huruf qasam, waw, ba dan ta. Jadi kita mengucapkan wallahi, billahi atau tallahi. Sumpah itu berlaku pada perkara-perkara tertentu, dan Allah ketika seseorang melanggar sumpahnya, Allah hanya meminta untuk membayar kafarah. Jadi tidaklah sampai diputuskan hubungan dengan amalnya. Artinya kalau sumpah biasa lalu dia langgar, seperti orang yang bernazar, itu masuk kategori cabang sumpah. Seorang bernazar mengatakan demi Allah kalau aku diberikan anak perempuan, maka aku akan melakukan ini dan itu. Lalu ketika diberi anak perempuan dia tidak melakukannya, maka dipulangkan kepada kafarah sumpah. Dia harus membayar kafarah sumpah. Itu puasa 3 hari berturut-turut, atau memberi makan 10 orang miskin, atau memberi pakaian 10 orang miskin. Memberi makan 10 orang miskin, memberi pakaian, baru kemudian kalau tidak mampu berpuasa 3 hari berturut-turut. Namun ketika sumpah itu mulai masuk ke dalam ranah untuk menjamin nasib seseorang antara surga dan neraka, di situ Allah tidak bisa terima. Jadi kalau sumpah biasa, apalagi sumpah yang memang kita tidak berbohong di dalamnya, kita mengatakan kepada sesuatu yang pasti. Contoh, kita katakan kepada orang kafir, kalau engkau mati dalam kesyirikan, demi Allah, Allah menjamin orang syirik itu neraka. Itu pasti, memang begitu kata Allah. Jadi itu bukanlah sebuah sumpah yang dilarang. Kita bersumpah demi Allah, alam ini diciptakan oleh Allah, tidak ada lain yang menciptakannya. Itu wajar dan begitulah memang Allah menginginkannya. Kita bersumpah di atas sesuatu yang bukan dusta, demi Allah saya bukan pelakunya, kita katakan dalam pengadilan, maka itu hal yang wajar. Oh, masalah berbohong, nanti urusan dengan Allah sendiri. Jadi semua sumpah itu berlaku di antara sesama kita. Dan bahkan dalam hubungan suami isteri, itu ada satu metode sumpah, yaitu saling melaknat di antara suami isteri dengan perkara tuduhan terhadap suami atau tuduhan terhadap isteri. Contoh, suami menuduh isteri berzina, atau isteri menuduh suami telah berzina. Lalu kedua pihak ini untuk membuktikannya itu tidak bisa menghadirkan 4 saksi. Maka apa yang harus dilakukan? Mereka akan berada di depan hakim lalu saling melaknat. Dan metode ini disebut al-li'an, saling melaknat. Jadi suami mengatakan bahawa aku bersumpah bahawa engkau telah berzina. Lalu dikali kelima, 4 kali dia ucapkan itu. Lalu dikali kelima dia mengatakan, demi Allah, kalau seandainya tidak terbukti, maka aku rela dikutuk atau dilaknat oleh Allah SWT. Nanti isteri menjawab. Jadi itu hal perkara yang memang terjadi. Nah, maka jemaah melakukan Allah, perkara-perkara sumpah seperti itu hal yang biasa. Bahkan mulut yang hari-hari bersumpah, seperti orang jualan, kalau kita pergi umrah, kita dengarkan dari bibirnya orang Arab itu tiap hari muncul kalimat wallahi, wallahi, wallahi. Apapun sedikit-sedikit wallahi. Apa kata Allah? La yu'akhizukumullah billaghwi fi aymanikum. Allah tidak menganggap kalimat sumpah yang keluar karena kebiasaan mulutmu. Jadi Allah tidak mengambil hukuman apapun. Orang Arab itu begitu dari dulu. Kita pergi beli sesuatu, lalu dia begitu mudahnya mengeluarkan kalimat wallahi, barang ini bagus, wallahi. Itu kalimat yang memang tiap hari mereka lakukan. Jadi mereka tidak berniat lagi itu sumpah, tapi sudah menjadi bahagian kebiasaan mulut. Allah mengatakan la yu'akhizukumullah, tidak berdosa, itu hanya kebiasaan yang berada di satu daerah saja. Nah, jadi ini permasalahan sumpah-sumpah biasa. Namun kemarahan Allah mulai memuncak ketika seseorang mulai bersumpah di atas nasib seseorang yang dia tidak tahu bahawa Allah SWT punya sifat yang berlainan dengan yang dia inginkan. Nah, inilah hari ini penyakit yang sering terjadi. Ketika kita sudah berada dalam satu kelompok tertentu, kamarasa dro temalim, kita sudah berada mungkin mengaji 20 tahun, keluar dari pesantren, atau kita berada di dalam satu komunitas yang merasa paling sunnah, merasa paling dekat dengan Allah. Lalu ketika bertemu dengan seseorang mungkin yang sedang bermaksiat, lalu kita mulai mengatakan, demi Allah, kamu pasti masuk neraka. Demi Allah, kamu akan dikutuk oleh Allah, lalu engkau akan dibakar nantinya. Kalimah-kalimah itu yang merasa bahawa seorang mukmin yang lain seakan-akan Allah tidak melindunginya, seakan-akan dia keluar dari ranah kasih sayang Allah. Dan kalimat yang keluar itu dari orang yang melaknat, seakan-akan orang melaknat ini dialah pemberi keputusan. Maka sering kadang-kadang kita dengarkan hari ini orang menyindir-nyindir dengan mengatakan bahawa surga neraka itu milik Allah. Bukan kita yang memastikan surga seseorang, dan bukan kita yang memastikan neraka milik seseorang. Jadi tidak perlu kita menerakakan orang. Mendakwahkan agama itu dengan cara mengajak, bukan mengejek. Kalau seandainya orang berada di posisi yang salah, ingat-ingatlah, dulu kita sebelum taubat pun mungkin lebih parah daripada orang yang sedang kita dakwahkan. Lalu kenapa ketika kita sudah mulai mengubah tampilan kita di bawah kalimat hijrah, setiap kali bertemu orang kita mulai mengatakan, Alhamdulillah saya sudah hijrah. Dulu saya begini, tapi begitu menemukan lawan kita, apalagi yang model tidak sepaham, hanya gara-gara urusan beda kunut saja, mulailah mulut ini mengatakan, panenanya, nasoraka mandumnya, itu isi neraka semua mereka itu, itu kelompok itu mana ada itu. Tersesatlah mereka. Dan hebatnya lebih berani kita sebutkan itu di atas mimbar-mimbar umum. Kita laknat orang-orang yang tidak sepaham dengan kita dengan bahasa, demi Allah, aku bersaksi bahawa mereka semua adalah kelompok sesat di dalam neraka. Lalu nampak dari gaya kita sehari-hari, kesombongan. Lalu kemudian kita ingin memisahkan diri dari kaum mukminin. Tidak mau datang ke masjid ini, tidak mau datang ke masjid itu, karena tercampak, terlabel dalam kepala kita bahawa masjid itu ahli neraka isinya. Masjid inilah ahli surga. Atau orang lain yang sebelah sana mengatakan inilah ahli neraka, di sanalah ahli surga. Semua kalimah-kalimah ini, ketika kita mulai merasa yakin bahawa kita menjadi orang pemutus surga dan neraka, di situ Allah Subhanahu Wa Taala akan mengambil alih semua keyakinan kita untuk memberi pukulan besar bagi kita bahawa bukan engkau pemilik surga, bukan engkau pemilik neraka. Maka dalam satu riwayat, dalam hadis riwayat Bukhari Muslim, ada satu kejadian yang Nabi sebutkan terjadi di kalangan Bani Israel, dan ini patut kita waspadai untuk membuang sifat keangkuhan kita. Hadis dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, kata Abu Hurairah, aku pernah mendengar Rasulullah berkata, kana rajulani fi Bani Israel mutawakhiyain fakana ahaduhuma yuznib wal akhar mujtahidun fil ibadah. Jadi kata Rasulullah, dulu di Bani Israel ada dua orang bersaudara yang punya hubungan saudara. Yang satu orangnya ahli maksiat, suka bermaksiat, sedangkan abangnya orang yang sangat bagus dalam ibadah, jadi saleh. Jadi mereka bersaudara, adiknya ahli maksiat, abangnya orang saleh. Fakana la yazalul mujtahid yara al-akhar ala zambi fayaqulu aqsir. Selalu abangnya mengatakan kepada adiknya ini, berhentilah dari maksiatmu. Jadi ini tahapan yang bagus, berarti abang menasihati adik, berhentilah dari maksiatmu. Terus-terusan, asal bertemu lihat adiknya mabuk-mabukan, dia mengatakan, berhentilah wahai adik, janganlah engkau bermaksiat lagi. Begitu selalu abang ini menasihatinya. Lalu kemudian fawajadahu yauman ala zambin. Pada suatu hari abangnya setelah lelah dan capek menasihati adiknya, suatu hari didapatkan kembali adiknya sedang melakukan suatu dosa besar. Tidak disebutkan di sini dosa besarnya, mungkin karena seringnya bermaksiat. Faqala lahu, lalu abangnya berkata, aqsir. Faqala khallini wa rabbi ub'asta alayya raqiban. Abangnya berkata, adik, berhentilah dari maksiatmu. Lalu si ahli maksiat adiknya ini berkata, tinggalkanlah aku, khallini, tinggalkanlah aku, wa rabbi, dengan Tuhanku. Maksudnya, nyan bahurusan lo dengan Allah mendang. Kan urusan roh ni bang. Itu biar urusan aku dengan Allah saja. Tinggalkan aku dengan Tuhanku. Apakah engkau Abu Aista? Apakah engkau diutus untuk mengawasiku selalu? Adiknya sudah mulai juga dalam keadaan menjawab emosi karena dinasihati. Tentu jawaban ini adalah jawaban yang kemungkinan, kata para ulama menanggapi hadis ini, adiknya itu sudah mulai sadar, tapi kesal karena abangnya tidak pernah berhenti menasihati dia dengan cara model keras begitu mungkin. Nah, jadi dia sudah mulai sadar, akhirnya dia berkata, nyan urusan maksiatnya urusan lu dengan Allah. Apakah engkau diutus untuk mengawasiku selalu? Maksudnya kerjamu hanya untuk mengawasi dan mengintip-ngintip amalku selalu. Itu kata adiknya. Karena jawaban itu, abangnya marah besar. Lalu abangnya berkata, wallahi, demi Allah, la yaghfirullahu laka, aw la yudkhilaka Allahul jannah. Demi Allah, kata abangnya, Allah tidak akan mengampunimu, dan juga Allah tidak akan memasukkanmu ke dalam surga. Begitu jawaban abangnya. Jadi sudah pakai nama Allah. Demi Allah, nganggepan pun kah li Allah. Demi Allah kah hai tabang surga. Nah, itu kalau abangnya pintar bahasa Aceh. Nah, cuma karena ini kan karena kejadian di Bani Israel lah, nak kekeng bahasa Aceh. Nah, jadi begitu jawaban abangnya. Lalu kemudian Rasulullah menyambung hadis ini dan mengatakan, faqabita arwahahuma. Kemudian dicabutlah nyawa mereka berdua. Artinya di saat datangnya ajal mereka berdua, fajtama'a 'inda rabbil alamin, nanti di akhirat mereka berdua dikumpulkan Allah di hadapan Allah. Nah, ketika sudah meninggal dua-duanya, dikumpulkan di hadapan Allah. Jadi Nabi tentu berita masa depan diberitahu oleh malaikat, tentu Jibril alaihi salam, dengan izin Allah. Jadi Allah yang cerita pada Nabi, ini nanti nasibnya berdua akan begini. Karena semua kejadian mulai dari awal hidup sampai berakhirnya dunia, itu semua sudah dalam ketentuan Allah. Maka Allah mengabarkan kejadian di antara keduanya di akhirat. Lalu ketika mereka sudah berada di hadapan Allah, faqala li hadzal mujtahid, lalu Allah berkata kepada abangnya yang dulu saleh, akunta bi aliman aw kunta ala ma fi yadi qadiran. Allah mengatakan, apakah engkau lebih tahu dan lebih berkuasa daripada aku? Allah berkata kepada si saleh, orang saleh tadi, apakah engkau yang lebih mengetahui tentang nasib seseorang? Atau engkau lebih berkuasa daripada kekuasaanku? Kata Allah. Wa qala lil muznim. Jadi Allah marah dan menegur dengan cara, bukankah yang pendentai surga dan neraka? Itu kira-kira maksudnya. Kenapa kamu yang tentukan surga dan neraka? Apakah engkau yang lebih tahu tentang nasib seseorang? Apakah engkau yang berkuasa menentukan surga dan neraka? Lalu Allah berkata kepada orang yang berdosa, adiknya, kata Allah, fadkhulil jannah. Faqala lil muzlim, izhab fadkhulil jannah. Wahai engkau orang yang pernah berdosa, pergi dan masuklah ke surga. Kata Allah kepada orang yang tadi berdosa. Fadkhulil jannah birahmati, masuklah surga dengan rahmatku, dengan kasih sayangku. Wa qala lil akhar, lalu Allah berkata kepada abangnya yang saleh tadi, yang telah memvonis adiknya masuk neraka. Apa kata Allah? Izhabu bihi ilan nar. Wahai malaikat, bawa orang ini ke dalam neraka. Dan biarkan dia mendapatkan siksa. Maka jemaah melakukan Allah, lihatlah hadis ini. Ini hadis yang sahih, riwayat Bukhari Muslim. Hati-hati dengan mencoba memvonis nasib seseorang. Ketika orang bermaksiat, kita hanya disuruh untuk mengajak, bukan disuruh untuk menjamin nasibnya. Bisa jadi dia berujung dengan kesalehan. Dan bisa jadi kita yang sombong dalam mendakwahkan agama, bisa jadi kitalah yang menjadi penghuni neraka. Maka terlalu beranilah orang-orang yang hari ini bermain-main dengan kalimat sumpah atas nama Allah hanya untuk melaknat saudaranya. Ini yang perlu kita fahami. Maka batallah semua amal kita ketika kita menjadi Allah padahal kita bukan Allah. Batallah semua amal akibat kemarahan Allah dan kesombongan kita dan kelancangan kita mengambil sifat-sifat Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini yang perlu kita kabarkan. Maka janganlah sampai kita terjebak ke dalam sifat seakan-akan orang lain adalah ahli neraka dan kitalah seakan-akan yang menjadi penduduk surga. Mudah-mudahan bermanfaat. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.